Kaubru YouTube channel nai ye tongnai chini khaphang ni takhu mkhu joto rao, akhe Tiprasa bai akhe Bru dopha rao no skang wo poila wo nono khakchangmo khlum bai yaphaih ye nono khakchangmo kauma sa ou. Akhe tini bo aini channel nai ye tongnai nrao no skang poila wo ang kauma kchaih ou, akhe nrao aini channel nai ye tongnai takhu rao no skang wo nrao ni like, subscribe, akhe nrao share, comment khe di bo video no hamyag khe, akhe nrao chayag ya khe bo like, share, comment pho ta khe di hing ye nono kauma kchaih ou. Akhe tini ongha bo chini para ni chini Bru takhu rao huh haulai ou, bo huh hau ye bono sau nai, bono sau thaohpai khe khu nai, khu ye brang mai kái nai, mai kái ye tang ye ra ye tuisa ye chá nai. Bo khe 2023 ni haba, akhe chini Bru takhu rao tang ye tuisa naima ni bo ye 2023 bosi yo chá ye borsa drao man bo panda wo haba la ye ma jugalaimo jora panda ong ha. Akhe ro kau khusa thaiklai ou takhu te bukhu song. Tini lai thanngnai 25 bosor Bamfront sorkar kha ye tong phuh wo pho, chini ADC elaka ni je pahar elaka wo tongnai chini Bru takhu rao akhe Tiprasa rao no unnayon unnoti khemo ong khe tini chung bo huh khe chá ni youhkha mu. Lai thanngnai Bamfront sorkar chung no unnayon khe ha, khe ha, khe ha, school ri ha, tui ri ha, current ri ha, bibhinno brang sa ye, sa sa ye phai ou, arpho chini thing yo school tong pho mastor kroi, mastor tong ou, school tong ou, mastor kroi khe bodei khe se chini ADC elaka wo kuno Bamfront ni saoh pho chung development ong ya, lama kroi, tui kroi, current kroi, school kroi, bibhinno development ni samung, akhe unnoti ongma ni samung wo brang pho phlang bimai ya. Phainai 2023 ni Bidhan Sabha wo khe, phainai 2023 ni 16 tarik, buskangma 16 tarik ni Bidhan Sabha khe brang uchih unnayon ni kau sa ou. Abo dei kheno chung no phil yagmo 75 bosor, saha sanoi ya 75 bosor sal kari ye chung no phil yagmo chung si ni nang, chung si yag nai nang ou. Are mi nungbu Tiprasa sei, ang gorib ong tong khe tini Tiprasa amchai pahar elaka wo tongnai chini Tiprasa amchai ni takhu rao tini huh haba khe ye chá ye ma tong khou, brang pho keha dukhito ni brouh, akhe nrao se brang no sungsa ye pai ri ou, nrao se MLA, minister, CM, TM bana ou, brang no se chung jonogon no se bana ou. Himba jonogon ni baoh ye tini lasing ye, o kpal hamya ni baoh ye tini bo samung no bera ye khuimai ya kho khe ongma tonglai ou. Akhe BJP bai IPFT jut sorkar phai ha, Tripuraland tuibi ye phainai hing ye IPFT rao sason khomota khenai, ADC elaka no alada rajyo khenai hing ye brang saphi ha, abo ni BJP bai brang double engine sorkar khe ye, state bo pho brang, centre wo pho brang khe ye BJP government snam phaiphi ha. 2018 sal ni ching yo brang snam phai ha, Bamfront sorkar no mchem ye unnayon khenai pahar elaka khe, Reang jonojati, jara pahar elaka থাকার লোকজনরে ব্যবস্থা করবে, আমরা সেই জন্য উন্নয়ন দিবে, সেই জন্য পাহাড় এলাকারে উন্নতি দিবে, যা কিছু করতে হবে আমরা সরকার যদি গঠন করতে পারলে, are hing ye brang sa ou, tini yo lasing ye chini pahar elaka wo tongnai Reang jonojati rao tini bodei kheno blung ni huh ha ou, akhe blung ni chápang no taingphu ou, bo no se tini chá ye ma tong khou, bo se 2023 ni Bidhan Sabha wo uchih unnayon khenai, unnoti khenai hing ye chini BJP IPFT neta rao pho bodei kheno sa ye tong khou takhu rao. Hing khe bodei khe chung no sa ye philnaima rajnitik, chini pahar elaka no chokranto khenaima rajnitik rao no, buskang bobesot ni life 2026 ni Bharot ni census phai phuh wo, nung Tiprasa neta, nung BJP ni Tiprasa neta, nung CPM, CPMI ni neta, chini Tiprasa ni neta, tini sobcheye Tiprasa ni neta niti khe tongnai rao, 2026 sal ni Bharot ni census phai phuh wo nung keha bro thanngnai. Abo se bini khebu 90ta seat ongnai, chini khebu 30ta seat MLA ong thanngnai. Arphuh nung bro thanngnai Tiprasa. Bo ni bagoi no chung, bo ni bo ye se chini laibuma soijak tini lasing ye no chung huh khe chá ou, tini chung bodei khe tang ye ma tong ou takhu rao. Are phai di, chung buskang bobesot 2026 ni census no nai hing ye, bo 2023 ni buskang mas ni 16 tarik wo chini yaksoi ni odhikar no chung kaham khe sini nangnai, chung sbo kaham samung tang, sbo hamya samung tang, bo no nai ye se chung buskang ni baoh ye, phainai 2023 ni 16 tarik ni election no chung, Bidhan Sabha election no chung jobab ri nai takhu song, bukhu song nang jobab ri nangnai. Tini lasing se chung no phil yag ou, BJP pho chung no thokai souh ha, CPM pho chung no thokai kha, IPFT bo chung no thokai kha. Tipraland tuibi phainai hing ye sa ye, tabuk pho no brang BJP srai srai no sa ha, Tipraland chung ri mai ya. Hai no sa kha, aini loge no tabuk hing khe chini IPFT ni kormi khe tongnai, montri khe tongnai, MLA khe tongnai, joto no Tiprasa rao ni bising yo no BJP bai thanngoi alliance kau salai ye candidate sakhlai rinani kau toiyar tong khou. Hing khe tini chini Tiprasa rao bahai khe thangsi nai, chini Tiprasa rao tam khe tongsi nai, o 2026 ni Bharat ni census wo phai khe Tiprasa rao tamo ongsi nai, kmoih souhsi nai, tabuk hing sing khe chini Tiprasa rao bini tola wo se ma tongsi ou, bini tola wo se ma chási ou, nung kunu kau samai ya, songsod wo, songbidhan ni kau kunu samai ya, imo hai se chung no khe tong ou tabuk pho. Hai pho no chini je Tiprasa rao ni leader rao, party ni neta rao tabuk pho kunu uaingsouhmung phai ya. Bahai khe tong Reang jonojati rao, tam khe tong pahar elaka wo chini Reang bosong rao, tam khe tang chá ba chini Bru takhu rao tang chámo nai di, hai khe no phai tabuk pho no blung ni huk no se chung hao tong ou, oko bodei khe se chá ou. 2023 ni chánani bagoi, tini nungnang ni bagoi, thoinang ni bagoi, imo no chini Bru takhu rao ni khumung khai tong ou. Tabuk hing kha hing khe chini je pahar elaka wo tongnai ni kunu development mai ya kho, Bamfront sorkar ni saka wo pho kunu development ong ya. O bo ni age ni Congress ni jugo wo bo no kunu 35 bosor sason khai thanngmo ni somoi pho kunu development khai ya. Tabuk BJP IPFT double engine sorkar bo kunu chung no development khai ya. Development khainai, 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 khaite, khainai, khainai hingmo bai se 75 bosor ka ye thanngphai kha tabuk chini Tiprasa rao. Hing khe aro sathai klái ou takhu rao, chini Bru takhu rao pho tini si ya kho, nuh ya kho. Tini buskang bobisot msu bsa bora rasi ni baoh ye uaingsouhmo phai ya kho ong tongnai. Chini Bru takhu rao no ang bo aini channel ni deing yo sisa no message ma khe ou. Mangmi hing khe chini Bru takhu rao, tini lasing yo yaktouh phaing bai kuai pha ni khauchi khokhol ri ye pai ye kailai ou. Akhe tini lasing yo se bodei khe ma sorkar ni facility ni bsing yo pho bini jati maimo bai chini Bru takhu rao maimo juda khe tini yo pho chung no nai tong ou sorkar bai. Bono nung Bru ong ye, nung khasi ni nangnai, akhe nung nijer Bru ong ye, bini party le tini BJP pho ongthou, Congress pho ongthou, tini CPM pho ongthou. Bini jati pai khe bini jati se mukhomontri o ha wo ong nai. Bini jati se mukhomontri ong ha hing khe bini jati ni se mul power aro wo phai nai. Hing khe abo ni bagoi, abo ni baoh ye se chung Greater Tipraland nang ou hing ye dabi ma khemo le chini ST kongthai bara ni bsing yo Greater Tipraland mai thanng khe mukhomontri chung ong nai. Arphuh khe prosason sompurno state ni odhikar tongmo chini yak wo no o odhikar phai nai. Abo odhikar phai phuh wo khe joto Tiprasa rao thangha ongmo ni chini no akhe maibo panda thuh nai takhu rao. Bo ni baoh ye se chini bo bagra sa ou, ang thoi ya, ang thoi thanng pho nrao no keha sithaima, naithaima, akhe mmung tuisa tuinaima ni mmung khe ye khuinang nai, nrao aini loge wo phai di. Are hing ye bubagra sa ha. Tini bubagra ni kau no la khe, tini nung candidate no nai ya ye, nung je brouh no pho sung thou, laiphang no pho candidate khe thou, mphang bukcho no pho candidate khe thou, o Tiprasa rao, oroi poroi tanglai si di, nini Tiprasa no muthangnani nung chatao, chato khe, nung asa khe, nung bisas khai khe, o Tiprasa dopha no muthangnani bagoi nung uansukmung tong kha hing khe, je kunu candidate no ongthou, aboro no nung vote su ye kuplai khe ye nini Greater Tipraland no success khe nani bagoi nungbu uaingsouh di Tiprasa ongwi. Tini chung Tiprasa rao ni bagoi no betha khe jingjal ong ou, betha khe hamya ong ou, chini Tiprasa rao ni kunu kau bangmung phai ou. Bosuh sal kakha Tipra ha wo chini borok rao, chini dopha rao kma souhkha, thung souhkha political bai. Sabo thung, abo Tiprasa no thung ou. Tiprasa no bohouh ni bagoi neta ong ou. Tiprasa no bohouh ni bagoi ye BJP khai ou. Tiprasa no sasung ni panda bagoi neta khe ou. Tini imo hai busuh sal tongsinai, nungbu kumuinai salsa, angbu kumuinai salsa, o ha ni bimar nangwi chungbu salsa kmanai nai tong kha. Tini chini Tripura raijo wo bubagra tamo khe samung tang tong, abo no nai di, abo bini yapri no nai ye chung Bru takhu rao akhe chini Tiprasa rao pho yapri se ni nangnai. Bono 2016 wo chini last fight bubagra hingmo, last fight no ong nai. Tini tamo khe last fight ong nai. 2026 wo chini Bharot ni census phai khe chung kma ong nai. 2026 wo Bharot ni all Bharot wo brouh tuke khe chini brouh ST rao brouh kom nai, songkha kom thanng nai, songkha kom thanng phuh wo khe chung MLA seat kom ye thanng nai. MLA seat kom ye nai, bini jati khe seat bang thanng nai, arphuh khe chung bini no paisa mai ya ong nai. Bini no paisa mai ya ong thanng phuh wo khe chung keha bai pho alliance bini nang ya ong thanng nai, chung no nuh yagmo ong thanng nai, arphuh wo sal wo khe chini keha Tripura ni ST jonojati upojati hing chung no mmung phamo, bo jati no keha sombidhan ni ain ni phathar wo chung maiba panda rao mai ya ong thanng nai. Tini yo chung abo ma buskang wo decision planning khe tongmo chung abo no sini nang nai. Je brouh gbang abo ha wo tongnai, abo bungsa abo ha no odhikar. Tini chung ong nai, bo ni bo se bubagra o last fight hingmo kau. Tini yo nungbu last fight ni bising yo no khohjak, angbu last fight ni bising yo no khohjak. Tini nungbu last fight ni bising yo se tong ou, angbu last fight ni bising yo se tong ou. Phai di, Tiprasa bai Tiprasa. Nung BJP ta khai di, nung Congress ta khe di, nung CPM ta khe di. Joto Tiprasa rao thangsa khe ye, o last fight ni choba wo chungbu phaisingnang ni nangnai, chungbu thanngsingnang ni nangnai, nungbu phai ni nangnai, angbu thanng ni nangnai. Hai khe se chung Tiprasa no muthang mai nai. Hai ya khe Tiprasa no thoi nai, nungbu thoi nai, angbu thoi nai, chung joto se thoi nai. Kebu banche tongmani lama kroi o ha sahka wo. Joto no ang aini kau asuh no sa ye pai ri ha, nrao nai tong di chini Tiprasa rao no bahai khe development khe tong yag kha tabuk, bahai khe unnoti ong tong chini Tiprasa rao, bahai khe sorkar development khai tong, bono no srai srai khe nai ye ang phnuh ri kha chini Tiprasa rao no. Joto no hambai, joto no khlum kha, joto no dhonnobad. Khakchang ha.